الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца жакъа нужее бицизе рекӀеда бугелдасан ккола, нилъеца дагӀба бавухъе, нилъее бокьанани, къварагӀанани, нилъ ругеб бакӀ нилъеца гӀуцӀизе, гьелъие нилъеца тӀуцере хӀалтӀизаризе кколел алатаздасан. Цо гӀадамазе къварагӀун буго больница базе, цоги гӀадамазе къварагӀун буго цоги жо базе, нилъеда лъазе ккола тӀуцебе гьеб бакӀалда стройматериал букӀизе кколеблъи, гьечӀунани сунцаха гъоб балеб. Гьелъ гьеб буго жакъа нилъеда лъазе къварагӀаралдасан, кинасго дагӀба бала рачӀа нилъеца ватӀан гӀуцӀизе, кинасго дагӀба бала рачӀа нилъ нацияби цоцае рокьизе, кинасго дагӀба бала рачӀа нилъеца экономика цебетӀезабизе, кинасго дагӀба бала рачӀа нилъеца цоги-цоги лъикӀал гӀамалал гьаризе, гӀемерисел гъол нухда хутӀула, ще, нилъер стройматериал гьечӀолъиялъ магӀнавияб. Щиб дагӀба нилъеца баниги, щиб цо бакӀ гӀуцӀиялъулъ нилъее гъуба щибго алат гьечӀеб мех. Гьелъ тӀуцебе къварагӀараб жоялдасан ккола нилъеца нилъ ругеб халкъалда жаниб иман лъе. Иман гьечӀеб общество хала уларо, гьелъ тарихалъ гӀемерал гӀуцӀалаби руго риххарал. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀуцебесеб кӀвар кьуна, жив Аллагьас авараглъун витӀараб заманаялъ жив вугеб обществоялда жаниб жинца иман лъез. Гьеб шаргӀиял ахӀкамазда тӀаде кьураб заманаялдасаги цӀикӀкӀараб заман аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кьуна, жив витӀараб обществоялъул иман щула гьабулаго. Гьелъ нилъеда бихьана Маккаялда жаниб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, барабу 13 сон, Мадинаялда барабу 10 сон, общий куцалъ авараглъиялъул гӀумру 23 сон, гьеб 23 соналъул гӀемерисеб Маккаялда барабу, жинца цӀакъги бахъарабу, жинда сверухъ ругел гӀадамазда жаниб жинца иман лъез. Ще, иман гьечӀеб бакӀалда берцинал тӀабигӀаталги рукӀуларо. Бусурбанал гурезгицин абула, богасда божуларев чиясдасанила бокьараб жо лъугьине бегьулин абун. Нужеца халабе, цогидацин гъодин абулеб заманаялъ анбиял, русулаз кин абиларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола тӀуцебесеб эргаялда иман къварагӀулеблъи. Ва гьеб иман чиясул щулалъанагӀан, Аллагьасдехун игӀтикъад цӀикӀкӀанагӀан чи лъугьулевлъи Аллагьасукьа хӀинкъиз. Гьеб хӀинкъи нилъеда лъазе ккола, инсанас тӀехь цӀалунин, гӀелму цӀалунин абун гӀицӀго жибги щоларевлъи. Чан вукӀулев гӀалимчи жив Аллагьасукьа хӀинкъуларев, иман гьечӀев? Гьелъ иман гьеб ккола инсанасул жаниса рахъ, инсанас рекӀизабун бихьи, канлъи, жиндие щве тӀалаб гьаби, нилъеца хадубехун гьелъие баян кьезе бугеб. Ва гьелъ иман нилъеца тӀаде кӀвар кьулеб берцинал тӀабигӀаталгун цадахъ. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чӀехӀиял заводал, фабрикаби течӀо, чӀехӀе-чӀехӀиял фермаби нахъе течӀо, жинца нахъе тана щулияб иман асхӀабзабазда жаниб, жо цинги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, ва гьединанго берцинал тӀабигӀаталги. Гьединанго гӀелму букӀине кке, гӀелму гьечӀониги жо гӀуцӀцӀуларевлъи, жагьилзабаз гӀуцӀцӀараб общество гьечӀевлъи, гьеб общество жагьлуялда гӀуцӀцӀараб жагьилаб сифат жиндилъ бугеб букӀулевлъи жакъа нилъ ругеб обществоялда релълъун. Гьелъ гӀелму, лъай къварай, кин доб гӀуцӀцӀилеб абун. Гьединанго истикълал, чӀей къварагӀулевлъи чиясе, жакъа гьас цӀана довехун строитель, метер довехун цӀана, сейса доваса камацӀун кирпич уматана цогидас бусун, лумейса цояс арматураялъул бакӀала пластмасса чӀехьун батана, щиб хӀалтӀи дос гьабилеб. Гьединанго стройка гьабулаго кисиниб щай кебекги букӀине ккеларищха, шуруп бусизе тукаде ине кканиги, кинабго пиши абунги тӀубалищ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца ахлакъалъул рахъалъ общество гӀуцӀцӀулеб махалъги гъодинан букӀизе кколелъ. Нужеца хал гьабе, дунявияб образованиялде тӀаде кагӀан хвезабулеб хӀукуматалъ гӀалида жаниб бюджеталъул чанго миллиардал. Жакъа нужеца хал гьабе, нилъеца, нилъ бусурбаби рукӀигун цадахъ, динияб лъай нилъер наслабазе щвеялъе кьеялъе нилъеца щиб хвезабулеб бугеб? Нужеца хал гьабе, жиб-жиб мажгиталъул касса бусаниги, мадрасаялъул касса бусаниги, доб батула нилъеда цо цӀугьурас бикъун, чӀубуго гьабураб кассаялда релълъун кӀиго гъурущ гурони жаниб гьечӀеб. Цинги гьеб кӀиго гъурщица нилъеца илбисалъулги щетӀадулги буял къунаризе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалда гьоркьоб хӀалтӀи гьабизе рес бугеби? ГьечӀо, нилъеда бихьула психически унтарав чияс чанги дараби рукӀула русизе кколеб 5000, 10000, 15000 кьун, магӀнавияб нилъер, духовный рахъ нилъеца сагъ гьабизе, динияб бичӀчӀи нилъер наслабазе кьезе кканани, нужеца хал гьабе, нилъер жакъа кепказ гъоб щвелищ гӀадамазе? Щоларелъидал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цуяб цуялда бухьараб букӀулевлъи. Нилъеца гьабсагӀат нужее баян гьабулеб бу иманияб рахъ гьелда бараб гӀемераб жо букӀин хал гьабун. Иманияб рахъ бусанани, нилъеда ккезе рекъоларо аманту биллагь абидал кинавго чи иманалъулъ ващатав вукӀулевин абун. Гьедин гуреб анани, Абу-Бакар асхӀабасулги радияллагьу гӀанхуясулги нилъерги иман бащатаблъун рикӀкӀизе бейилан. Яги алжаналъул руххел бицарал асхӀабзабазул иманги нилъер иманги бащатаблъун рикӀкӀизе бейилан. Яги жив хвалил бусада вугев заманиялъ ясалъ «Ва абата, дир эмен» абидал «Ва фархӀата» абурав Билал асхӀабасулги, радияллагьу гӀанхуясулги, ва жиндие руххел метер вуго, жив аварагун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун дандчӀвалев, гьединанго жиндие рукьулел рукӀарал асхӀабзабигун абурав Билал асхӀабасулги нилъерги иман бащалъилан, тухтерас диагноз лъун бихьанани цо лъикӀаб гьечӀеб унти бугин абун гьеб лахӀзаталъ 100 кьер хисулел гурищха? Гьелъ иман нилъеда лъазе ккола гьеб киназулго цо букӀуларевлъи. Иман чиясулъ букӀулеблъи инсанасда цӀикӀкӀун Аллагьас гъосие кьураб магӀнавияб бихьи бугевгӀан заманалъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца гъозулги нилъерги иман цо бугин абун дагӀба балев чи рекъулевлъи, гьесда абизе, дол цо-цояз абулеб киниги: «НахӀну риджал ва гьум риджал», гьелги гӀадамал, нижги гӀадамал абун. Амма гьелги гӀадамал, нилъги гӀадамал абулев чи нилъеца виччанани цо олимпийский чемпионгун речӀчӀизе, дос досул лакай бахъула, нилъеца абиларо дол рагъулел чагӀигун виччанани досул ишго лъугӀулин абун. Гурищха? Загьиралда гӀадамал руго, амма гьасул къуват дагьаб бу, дов цоясул къуват цӀикӀкӀараб. Гьединабго жо буго инсанасул духовный, рухӀияб рахъалъги бугеб. Нилъеда лъазе ккола инсанасул якъиналъулги даражаби рукӀулелъи. Цо якъинияб даража букӀулеблъи чияс цӀалун лъазаби, гӀелмул якъин жинда абулеб. ГӀелмуялъ, научный куцалъ гъосда лъалеб бу пуланаб цӀадуца бухӀулевлъи. Амма жеги гъосда гъоб цӀадуца бухӀулевлъи бихьунечӀо. Яги цо химический кӀиго цо жо жубараб маха долдасан кӀанцӀулеб искра бихьунечӀо гъосда. Гъосие бицун буго химиялъул учителас, амма бици гурони гъосда лъалеб гьечӀо. Цо къоялъ дарсида учителас гъосие гъо бихьизабунани, гъос абула жиндие гӀайнул якъиналъ бихьун якъинлъанила кӀиго жо жубараб ма долъул букӀулеб цинги лъугьулеб жуйин абун. Хадубехун гъов учителас гъосухъе гъо бухӀараб жо кӀиго элементги жубан бухӀараб жо хъатине кквезе кьедал, гъос абула гьанже жиндие хӀакъул якъин хӀакълъанила, хӀакъикъаталда гъолъ бухӀи кьулеб букӀи. Гурищха бугеб? Гьебго жо бу жакъа нилъеда алжан лъай буго гӀелмул якъиналъ бугеб жо, гӀемерисезда эдингицин эб лъалареб. Лъаялъ жиб лъалеб жо, амма нилъеда магӀнавияб беразда гъо бихьунечӀеб бихьун букӀарани, гӀайнул якъин нилъее лъугьине букӀараб. Ва гьелдасаги нилъ тӀадехунисеб даражаялде ун рукӀарал анани нилъее хӀакъул якъин хӀакълъизе букӀараб. ГӀали асхӀабасе радияллагьу гӀанхуясе хӀакълъараб жинца абулев вугев, жиндие фардав буханани жиндир щибго якъин цӀикӀкӀизе гьечӀила гьелъин абун, гьедагӀанги жив игӀтикъад якъин цӀикӀкӀарав вукӀиналъ, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндие баян гьабураб жуялъулъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго нилъеда лъазе ккола доб якъин инсанасул цӀикӀкӀизе кканани. Гьединанго инсанасул иман цӀикӀкӀараб даражаялдеги ине кканани. Инсан жив вахъизе кколевлъи гьаб гӀаламалъул свойствоялдасан рухӀияб рахъ цӀикӀкӀизабун тӀасияб гӀаламалде. Инсан щив кколев? Инсанасда цин живго лъазе ккола. Жакъа бугеб проблема ккола. Школалда цӀалулев вугунани щал-щал предметалха дур ругел абун цӀехола. Гъос абула геометрия кин ракьал рурцилел. Гъос абула математика кин бикьикьаби гьабилеб. Гъос абула химия кинила хӀарч буцилеб. H2O. Гъос абула физика кин туки кварал рачилел. Гъос абула зарядка кин бух тӀаде бусилеб ва ккерилев. Гъос абула цоги-цоги бакъ-муцӀ, астрономия кин бакъ хьвадулеб, муцӀ хьвадулеб. Амма инсанасда живго лъалар. Жиндидаго тӀад инсанас хал гьабулеб дарс инсанасул батуларо. Батаниги батула человек абулеб, гьенибги батула инсанасул наслу кин лъугьулеб, лъугьине ккани щиб къварагӀулеб гьел жал, амма инсанасул гӀуцӀи, кин инсан гьаб дуниялалде вачӀарав, кин инсанасул авал букӀараб, кин Аллагьас инсан тӀоцеве хӀарчудасан, лъедасан, цӀадудасан, гьаваялдасан гӀуцӀарав, кин Аллагьас гьедин гӀуцӀун хадув гьев инсанасухъе жиндир рахъалдасан рухӀ биччараб, гьеб рухӀги жинде гӀунтӀизабураб Аллагьас, Аллагьасдасан абун, Аллагь абун магӀна гуреб, Аллагь махлукъаталде лъугьуларев вукӀиналъ, Аллагьас гьеб жиндего гӀунтӀизабуна жинца гьесулъе мин рухӀи, жиндир рухӀалдасан пунин абун, ай Аллагьасул рукъ КагӀба абулеб киниги гьеб рухӀ хира гьабун. Гьеб чӀаголъи инсанасулъе пуна, гьеб чӀаголъи авалалда жиб букӀанила бацӀцӀадабин абула щибго жиндилъ квешаб тӀабигӀат гьечӀеб. Гьеб буго живго Ибну Къаййимица РухӀ абулеб тӀехьалда рехсулебги, амма инсанасул Гьаб гӀаламалъул свойствоялде жанибе лъугьиндал доб бацӀцӀадаб рухӀ, шахтаялде жаниве арав чи чурдазеги чурдун, берцинаб махӀги гьабун къватӀиве жив чурукку вачӀулев киниги, гьаб гӀаламалъул свойствобаз доб рухӀ чурук гьабура. Гьелъ рес гьечӀо инсанасе гьеб рухӀ бацӀцӀад гьабичӀого жинда напс абулеб, гьелъ Аллагьас Къуръаналда рехсарабги буго: «Къад афлахӀа ман заккагьа», гьеб напс бацӀцӀад гьабурав чи вугила хвасарлъарав чийин абун. Гьеб рухӀ инсанасул бацӀцӀалъизе кканани, инсанас щибха гьабилеб? Доби кьакьабиялъги, доби чахисиялъги, яги къазиясухъе, дибирасухъе цӀар тӀамуре гӀадан ячӀиналъги, яги цо пуланаб жо бикъидал дов чиясул квер къутӀиялъги, доб рухӀ тӀубан бацӀцӀалъуларевлъидал, битӀараб хӀалал-хӀарамаб жоялда тӀадчӀезе кке, гьеб исламалъул аслу буго букӀи. Амма гьелда цадахъ инсанасул пикру къварагӀиларищ? Гьеб пикру гьабизе гурищ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъару ХӀираалде жив улев вукӀарав, кӀикъу-кӀикъу къуги бан жив нахъвуссулев вукӀарав, чанги жив гьедин арав, вахӀю жиндихъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гьеб хӀалалъулъ рещтӀараб? Гьединанго инсанасул лъикӀаб хӀал хӀасуллъизе кканани, гъоб напс инсанасул бацӀцӀалъизе кканани, цо кӀиго нуха радал бакъанида инсанас Аллагьин абуралъги, ла илагьа иллаллагьин абуралъги гъоб рухӀ бацӀцӀалъилищ? Гъоб цинги чуруклъараб рухӀ напсалде, черхалде жанибе лъун, гъолда тӀад гӀемерал гъатал, батӀа-батӀиял суратазги, гӀадамаз бицулеб малаягӀниялъги, гъибаталъги, бугьтаналъги, инсанас кколеб шубгьа-хӀарамалъги инсанасда тӀад гӀудуб накӀкӀ гӀадин бегун чӀараб заманалъ бацӀцӀалъилищ гъоб? БацӀцӀалъулареб маха бусурбанчи лъугьулев вуго дов наркоманасул мисалалде жив яги алкачасул мисалалде мехтарав, жив вугев унгого кӀуйда вуссун жив вугев, жинда сверухъ жо загьиралда бихьун гурони жинде бетӀер хӀалтӀулар. Нилъер мисал мехтараб доб рухӀалъул мисал. Хубалазде балагьулев жакъаги вихьула дибир талкъен гьабулев, гурищха? Балагь бачӀун бихьулев щибдай гьасие лъугьана, сунца гъов лъугьун абун гӀибрат бусулареб. ЦӀад гӀадин тӀаде радулел, Аллагьас риччалел мунагьал рихьулел, гъолъие аслу щибдай абун цӀех-рех гьабуларев. Къуръан чанго мацӀаз перевод гьабуниги, перевод переводин кинавго чи ахӀделев вугев, гӀарабазе, гӀажамазе бичӀчӀизе жо бугеб, гьел гӀадамазила жодоца мунагьал чури тӀалаб гьабунани, жиндеги руссанани, жинца гьезие лъикӀаб гӀумру, магӀишат кьезе бугин абун. Гьелъулги пикру гьабуларев. Гьединго Къуръаналда жаниб батулеб шагьарабазул, русабазул гӀадамаз иман лъун букӀарани, хӀакъикъияб иман лъелъ, жинца гьезие зубаласан, ракьазасанила баракат рещтӀизабизе букӀанинал. Кинавго гаргадулев исана цӀад бачӀу, кинавго гаргадулев исана гӀазу бачӀу, амма цунигияс тӀалаб гьабулареб, сунца доб бачӀеб, щиб ккараб сабаб? Щиб ккараб сабаб доб цӀад бангутӀиялъе, гӀазу бангутӀиялъе, мунагьал тӀаде, цинги балагьал тӀаде риччаялъе, гьелъул лъицаго хал гьабулареб ще, кинавниги участник ватун дол балагьал тӀаде риччаялъулъ. Жив-живасул жинда-жинда рекъарал мунагьал ратиялъ. Гьелъ рес гьечӀо инсанасе жинца зикру хӀалтӀизабичӀо. Гъоб зикруги рес гьечӀо, жиб букӀичӀого гӀаммаб куцалъ, хасаб куцалъ. ГӀаммаб куцалъ зикру Къуръан цӀали, гӀаммаб куцалъ зикру дарс цӀали, гьеб ккола гӀаммаб куцалъ. Нилъеда бихьула Къуръан лъазабула цуцуяз. РачӀула Рамазан муцӀалъ контрактги хъван, муцӀалъе 100 000 гъурущ, 40 000 гъурущ, дура гьаниса цуцу таджикал рачӀулел киниг. ГӀадияб куц гурищха буги? Гьеб бицана Палестиналъул муфтият цунухъа гӀараб каналалдасан, Египеталда Къуръан бугила тижараялде сверун, чи хвараб бакӀалда лъабго къуялъ къарият цӀалулеб гъоб Къуръан, жакъа нилъеца бетабахъ муншидас нашидал ахӀулеб киниги ставкабиги багьабиги чӀван, лъабго къуялъ ахӀулеб цӀалулеб гъос гъоб Къуръан, цуясе 3000 доллар, цуясе 5000 доллар, цуясе 1000 доллар, гъов чиясул авторитет бихьун. Гурищха? Авторитет бихьун. Цинги гъоб Къуръана щиб кьелеб нилъе? ГӀараб улкабаздани цӀалулеб заманаялъ цо рукъуса Къуръан цӀалиялъул гьаракь рагӀана нилъалан дова чи хун вукӀи. Нижеда Дагъистаналдаги лъала Делимский машиталде какдейндал радалисала гӀемерал машинаби джипал дура рихьидал, нижедаги лъала я жаназа бачӀун букӀи, яги хварав чиясул кӀиабилеб къо букӀун къулгьуялде ине чи рачӀулел рукӀи. Кида сверарал машидал чи хун гурони чи жани рачӀулареб бакӀлъун. Гьеб жакъа къуялъ нилъер хӀал сверун бугеб бакӀ. Амма цогидаб маха довго ГӀалиги, довго ГӀумарги, довго МухӀаммадги, довго АхӀмадги, довго дибирги. Довго дибирги ватула. Цинги, гъодинан цогго чи ратулев машгиталдаги гьедин тӀубалищ, вацал, тӀубаларелъидалха. Цинги къварагӀумун нилъее Аллагьасул рахъалдасан фуюзаталги магӀнавиял рещтӀизе, духовный хӀалалги нилъеца бицизе бугеб. Нилъер гӀачияс щу-щу бечеги гьабизе, лъагӀалида жаниб щуго нуха нилъеца хурги бакӀаризе. Цинги батӀа-батӀиял вирусаздаса нилъги цӀунизе, унти балагьал нилъедаса уркьусаги тӀайзе. Аллагьас нилъедаги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ, гьеб нужее къварагӀараб жоялъе данде гьабизе кколеб жо ккола фула-фаланаб жо, гьеб гьабун гурони нужее гьелъул натижа хӀасуллъулареб сущность. Гьеб гьабизеги нилъее бокьун гьечӀеб нилъер гьагаб чӀухӀиялъги ва гьединанго ахӀмакълъиялъги. Амма гъоб зикру абунани, гӀадияб куцалъ Аллагь, Аллагь, ла илагьа иллаллагь, Аллагь, Аллагь, ла илагьа иллаллагь илаги абун, вуго цо чи, гурищха, цо настроение бугеб къоялъ машгитале вачӀана хутӀараб махалъ, цинги досда добги кӀучана. Зикруялъулги нилъеда лъазе ккола стадияби рукӀ. ТӀуцебесеб стадия ла илагьа иллаллагь абидал, лагълъи абулеб жо щибго жо гьечӀо, я нафс гуро, я шагьаватал гуро, я гьава гуро, цохӀо Аллагьасе бу лагълъи аби. Лагълъи аби. Гьел хӀакъикъияб куцалъ тавхӀид чиясе хӀасуллъизе кканани, дов Аллагь лъазе ккеларицин. Щибго лъаларев чияс кин Аллагьасе жинца лагълъи абулеб? Цо шагьаралда, цинги цо тукада хӀалтӀулей гӀаданалъ абун буго, ва тукадул бетӀергьанасул чӀужуялда цояй ячӀулин гьание тавхӀидго тавхӀидилан бициз. Алъ абун буго, ячӀидал жинда абейин абун, ахӀиларищ гъай, гъолъ абун буго дуца мугӀалим вуссани цӀаларабищинав, долъ абун эб щиб тӀехьинав. Алъ абун буго, я гъарил мугӀалим вуссаницин цӀаличӀеб мун тавхӀидалъул бицизе лъуялъул магӀна щибин. МугӀалим вуссани щиб жо ккола? Алифалда тӀалъуни а, гъоркьлъуни и, цебелъуни у, гурищха? Гьеб жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унти, гьедагӀан бигьаго Аллагьасе тавхӀид абуларо, тавхӀид аби лъала чиясул бералги къанщун жанив балагьараб махалъ, авалалдаса ахиралде щвезегӀан алхӀам цӀалулаго щиб-щиб гъосул жаниб бачӀулеб аб. Уйищха гъов авалалдаса ахиралде щвезегӀан Аллагьасул фаналъун вукӀулев? Уйищха гъов? ГьедагӀан хехго гьеб макъам чиясе хӀасуллъулебищ? ГьелдагӀан чи хӀалтӀизе кколаревищ? ЛахӀул цӀураб асул хьанг цо кӀиго нуха хӀацӀуги тун килищ бахъун бацӀцӀалъулебищ? Чуризе ккеларищ гъов лъикӀаб хӀалаласан парашютги бан, цадахъ цинги маххул щоткаги хӀалтӀизабун, гьедин гурого чанго санабаз кӀкӀалахъе рехун букӀараб гъосул хьаг материалистазул Марксил Энгельсил чӀагӀаялъул цӀун махӀ бахъун букӀараб, къасе руйзегӀан асул тавхӀидги щун, ав цинги Абу-Бакар асхӀабасул макъамалде лъугьун ватана гури. Я, гьеб жо кинаб логикаялъ къабул гьавулеб? ГьедагӀан хехго гьеб хӀасуллъулеб букӀарани, 13 суналъ халкъалъе рахӀматлъун витӀарав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, сверун асхӀабзабиги добщинаб гъин Маккаялда бихьизабизе букӀанищ? БукӀарабила? Ав цинги аварагасдаса къуватавги ватун, къасе руйзегӀан тавхӀидалъул фаналъаравги ватун. Гьединаб жоялда абула нижер ясал божулареб хабар бицугейилан. БичӀчӀулеб гури. Хабар букӀине ккола цо гӀадамал божулеб. КӀиабилев чи гъолдасан тӀасияб стадиялде щведал, жинца жиндир напс квегъараб заманаялъ жив лъугьула, Аллагь гурев жиндир мурад гьечӀин абун мурадал гъосул нахъе ула. Жакъа нилъер щиб бугеб? Ради богьайилан кӀал букӀула, цоги богьалатула. Гурищха? МасалихӀалатула напсаниял, шагьваниял, лаззатазул, кӀалалъ Аллагь абун бугони. Гьелъ инсан кӀиабилеб стадиялде зикруялъул щве, хасаб гӀадамаз жинда тӀаде кӀвар кьулеб гьеб ккола, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби. БетӀалла, мун вугила дир макъсуд, мурадлъун, мун разилъиги буго дица тӀалабулеб, тӀокӀав чи разилъечӀо. ГӀали вукӀа, ГӀумар вукӀа, АхӀмад вукӀа, МухӀаммад вукӀа, хӀаким вукӀа, олигарх вукӀа, цинги цогидал кинабго махлукъат жиндир мурад гьелечӀила, жиндир къасд гьелечӀила, мун разилъи бугил. Хадусеб ккола инсан кинабгоги кӀучун Аллагьасул фаналъ. Аллагьасул фаналъ. Ругищха нилъ гьедин Аллагьасул фаналъараллъун? ГьечӀеблъидал. Нилъеца абула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рукьул цӀун вугила дунин дагӀба бала цуяс. Доб рукьул асар загьирлъизе ккеларищ? Нуца халабе, живго аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цониги чияс иман лъуларила жив вукьун гурого, жиндир напсалдасаги, хъизан-агьлуялдасаги, лъималасаги. Ругищха нилъ гьанже кутакалдаса нилъер рукьи ккарай хъизаналдасаги авараг вукьул? Нилъер гьеб рукьиго ккунго бугебищ гьеб? Бищун кӀудияб унти буго рукьи щиб жугьилего лъаларев чи рукьул бицизе лъугьин. Гьелъ Имрал Къайсихъ нужеца халабе Лайлахъ рукьи ккун вукӀарав. Амурру гӀала дияри, дияри Лайла. Жив Лайлал къват ккун хьвадулев вугила, укъаббилу зал жидари ва зал жидари, долъул къадал лъелебазда убачалги гьарулаго. Ва ма хӀуббу жидари шагъафна къалби, къадал лъелабазухъ бугев рукьуца гурили жив машгъулавун вугев, валакинна хӀубба ман сакана дияри. Дуя жаниге Лайлаца вугин абун. Лайлаца вугин абун. Ругищха нилъ хӀежале арал чи салафиял рукӀа, суфиял рукӀа, нилъеца дагӀба бавхъе, Имрал Къайс Лайлал авалалда гӀадинан аварагасул равзаялда сверухъ. Суал кьезе бегьиларищ? Айна гьува хӀуб? Кибха нилъер гьеб рукьи бугеб? Кибха нилъер гьеб рукьи бугеб? Рукьи гъобила шагьванияб бугониги, хӀакъикъаталда нилъер рукьи букӀара, нилъеда авараг гури жуха нилъеда вихьизе вукӀичӀо, кидаго нилъер кӀалги букӀизе букӀана Имрал Къайс Лайлагу Лайла, Лайлагу Лайла абун гаргадулев вукӀарав киниги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияр гӀумру цӀар нилъеца рехсулел салат битӀун. Бугищха нилъер гьеб хӀал? ГьечӀеблъидал. Кибха гъоб рукьи буги? Гъоб рукьи гьабизе ккола. Гъоб рукьуда тӀад хӀалтӀизе ккола. Гьединан хӀалтӀарав авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам асхӀабзабазда тӀад. АсхӀабзабаз жодоца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тарбия къабулги гьабураб буго, гьелъ къукъаб заманиялда жанив нуца халабе СагӀд бин МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, 30 сон бараб маха исламалде вачӀарав чи, 36 сон байдал шагьидлъидал, 6 соналда жанив жив щвана даражаялде, Аллагьасул гӀарш жив хведал буххараб, жив гьаб дуниялалдаса доб дуниялалде вачӀиялдалъун. Гьединанго Зайд бин Дасина, Абу Суфьяница исламалде вачӀизегӀан жинда абулеб бугеб: «Я Зайдила, хӀубуде вухьун вугев чиясда, дуе бокьинищила мун вугев хӀубуда МухӀаммадги вукӀун, МухӀаммадил бакӀала мун Мадинаялда вукӀин гьекъа кванан ихтилат кепала. Зайд бин Дасинаца щиб абур? Валлагьин абуна гъос, жив вугев хӀубуда гьев вукӀизе кивила жиндие вукьулев Мадинаялдаги вукӀун заз къазе бакӀан гуринаб. Эбила рукьи. Жакъа бугеб унти бу нилъеца рукьул бицула. Нилъер мисалги дов гӀининасул мисал, импотентасул мисал. Щиб жуйла шагьват лъаларев, амма шагьваталъул бицулев вугев. Элъ Аллагь цо гьави, гьеб гьечӀо къасе ругьизегӀан бачӀулеб жо. БукӀараб анани аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьелдаса бигьаяб жо щиб букӀинаб ан, 13 суналъ гьебщинаб гъин бихьиланищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ инсан фаналъи Аллагьасул сифатазулъ. Ар-РахӀман абураб сипаталъулъ фаналъараб заманиялъ инсан лъугьи гурхӀулелъ, кинабниги махлукъаталда гурхӀулелъун, бусурбанав вукӀадав, капурав вукӀадав, цогидав вукӀизе тедав. ГурхӀулевлъун, жинда Аллагьас дов чи хьихьи бихьун, кин Аллагьас дов чи хьихьун вугев, жинда Аллагьас досие ризкъи кьулеб куц бихьун, жинда Аллагьас дов нигӀматлъун гьавун вихьун, жиндие Аллагь разилъи тӀалаб гьабизе лъикӀаб таварлъун, жинда нахъасан жиндие гӀемер-гӀемераб Аллагь разилъи щулеб, шагьадат досда малъиялдалъун жиндие тӀадегӀанаб Аллагь разилъи щулеб жинда бихьун. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀабасда, дуца абулебщина гъазаваталдасаги цо чи исламалде ахӀи лъикӀав вугин абун, исламалъул цел чи чӀвай гурелъидал бугеб, исламалъул цел буккула чи гьидаят гьави тӀувитӀ. Анбиял-русулал Аллагьас ракьалде ритӀичӀо гъачагъаллъун, цӀугьурзабилъун. РукӀарал анани авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къурайшаз жинда аскӀов лъуравщинаб бечелъиги бусун гьай гьабилан Мадинаялде, доб нахъ щвезабизе жинца ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, телароан. ВукӀарав анани, жиндие довщинаб зулмуги гьабун, жив Маккаялде жив улаго, Макка бусизе чанго анцӀазарго гӀадинасев чиги вачун, сахӀабияс абулеб жиндаха абуни хабар щведал ансараздасан, «Ал-явма явмул мархӀама», жакъа бу гьанкъутӀулеб къо аварагас абиларон, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Ал-явма явмул мархӀама», жакъа бугила гурхӀалил къо. Ва жинца тӀасалъунги тана Маккаялъул агьлу, жинца гьезда гъоб абухъе. Ва жив Маккаялде жанивеги лъугьана, Аллагьасукьа нечун хӀинкъун, жиндир гӀунфукъа, ай, гъуркьияб кӀветӀалда гъуркь бугеб бакӀ чул кьилиялда тункулеб букӀанила, гӀемерав жив Аллагьасда цеве нечун хӀинкъун гӀодове къулиялъ. Гьелъ абураб ккола Къуръаналда жанибги Билкъисица Сулайман гӀалайгьиссаламасул бу бачӀине бугин жинда рагӀидал, жинда гъов мулуказдасан вугин ккун, иннал мулука, хӀакълъунго ханзабила гъол шарабахъе жанире лъугьараб заманалъ, афсадугьа, гъоз гъов фасад абулил. Нилъеда бихьула цо хӀукуматда цо хӀукумат бахъараб мехалъ щиб гъолъул столицаялда чӀезабун. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кинабго хӀаракат бахъана Маккаялъул агьлуялда жаниб битӀечӀого букӀиз, жив Макка бусизеги ана, балъго гьабун бусулевлъи лъазе течӀого, цущинал биял гӀодобе тӀеккезе гурин, Маккаялъул ракьалда жанибинав. Гьеб нилъее мисал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола инсан жив вукӀине кколевлъи жинца жиндир магӀнавияб рахъ къачӀалевлъун. Гьелъ инсан Аллагьас живе жун вукӀи халабун гьаб гӀаламалдасанги тӀасияб гӀаламалдасанги, гӀаламул мулк, гӀаламул малакут жинда абулеб. Гьев инсан Аллагьас жиндихъего ихтияр кьурав вуго. Мун малаикзабазул макъамалдайищ вукӀулев, гьекъелев, кваналев жив вугониги, яги хӀайваналъул макъамалдайищ мун вукӀилев, гьекъулев, кваналев мун вугониги. Жиндихъего кьун буго ихтияр. Жинца жиндир напс бацӀцӀад гьабунани, Аллагьас инсанасе кьун буго даража, чанго азарго нуха малаикзабаса цӀикӀкӀараб. Гьединго чӀужугӀадамалъеги кьун буго даража чанго хӀурулгӀиналдасаги цӀикӀкӀараб. ХӀурулгӀин абула чӀужугӀадан жинца малъ дуниялалде баккизабунани бакъалъул нур сун ккезабулей, амма гьаб дуниялалъул хӀурулгӀин шагьват-лаззаталдасаги бергьун Аллагьасукьа хӀинкъарай, Аллагьги аварагги разияй гьей гьаюн йиго 70 нухалъ хӀурулгӀинзабаса хирияллъун. Гьелъ ахираталда къиямасеб къуялъ сайидату агьли жанна, алжаналъул агьлуялъул сайидзабасан, ай руччабасан ккола Хадижат радияллагьу гӀанха. Гьединго ФатӀимат радияллагьу гӀанха, гьединго Марьям радияллагьу гӀанха, гьединго Марьямги ва гьединанго Асиятги ФиргӀавнил ай лъади. Гьел киналго ккола алжаналъул ай сайидатаздасан жал рикӀкӀунел. ХӀурулгӀинзабаздаги тӀад жал ругеллъун, жал напсги къванабун, Аллагьасе мутӀигӀаллъун жал чӀеялъ. Малаикзаби, хӀурулгӀинзаби гьелу Аллагьасе жодоца лагълъи гьабулел, жодолъ шагьватги лаззатги Аллагьасги бижичӀого. Нилъеда бихьула цо ковёралда цо чи бергьанани, лъикӀав къуватав соперникасдасан дов объявить гьавула явное преимуществойила, фуланасе, фуланасейин абун ахӀи-хӀур гьабула, жеги гьайгьура, жеги-жуги цо динияв вугунани Аллагьу акбар ахӀдезе лъугьула, дуванив балайчӀо гурищха? Гьанже нуеца халабе, цугияв вуго бергьарав, данде чиги гьечӀого, 250 килограммги букӀун гурищха? Кинасул къимат букӀулеб? Гьелъ нилъеда лъази ккола, гьаб дуниялалъул рукъун напсги къунабун бергьарав чи, гьев вукӀи Аллагьас цогидаб гӀаламалдаги тӀад жинца вищарулъ. Гьелъ инсанасе гьеб кӀиябго гӀаламалдасан бачӀулеб хӀал буго, гӀаламул мулкалдасанги гӀаламул малакуталдасанги. ТӀадехун балагьанани тӀасияб гӀаламалъул, гъуркьехун балагьани гъуркьияб гӀаламалъ, гъуркьияб гӀаламалъул шагьват-лаззат. Гьелъ нилъеда бихьула гъуркьияб гӀаламалде балагьарав чи цуяв токсикоман ватула, цуяв наркоман ватула, цуяв таблеткаби ккулев ватула, цуяв алкогола жинца гьабулеб, лъикӀаб, квешаб, биччараб, бакъвараб лъалев ватуларо, хӀайваналдаги гъосдаги гьоркьоб даража батӀалъи щибго батуларо, жиги-жуги хӀайван гъосдасагицин лъикӀаб батула, чан бугеб хӀайван радал къватӀибе къасе бетӀергьанчиясухъе нахъе буссулеб гъвари цӀураб рахьги бусун, гьаб кӀалъалеб хӀайван вега вахъун хӀайван гӀадин жив вугев заманаялъ я жиндие гуруго, я хъизан алуялъе гуруго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма тӀасияб гӀаламалде инсан балагьараб заманаялъ нилъеда бихьула тӀасияб гӀаламалдасан Аллагь рехсун, дин ккун, инсанасе лъикӀал хӀалал рачӀун, гъодинан инсан жив Аллагьасдехун бухьен бугев лъугьарав заманаялъ, жив ватулевлъи къутӀабазе хияналъи гьабуларевлъи, жив ватулевлъи хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабулевлъун, жив ватулевлъун жинца бер цӀунулевлъун къварагӀел гьечӀеб бакӀалде балагьиялдасан, жинца гӀин цӀунулевлъун къварагӀел гьечӀеб жоялъухъ гӀенеккиялдасан, жинца хӀетӀ цӀунулевлъун къварагӀел гьечӀеб бакӀалде гали тӀамиялдасан ва жинца кверал цӀунулевлъун къварагӀел гьечӀеб бакӀалде бегьиялдасан, нилъеда вихьула хӀакъикъаталда гьев чи нилъеда ватулевлъи Аллагьас жиндие жиндир рахъалдаса нур кьуравлъун. Къуръаналда хъвавухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Я айюгьаллазина аману ин таттакъуллагьа», нуж Аллагьасукьа хӀинкъани, «яжгӀал лакум фуркъанан», Аллагьас нужее фуркъан, нур гьабизе бугила, бихьи, лъай, гьеб ккола гӀакълияб нур, иманияб нур, нужеда батӀулалдаги тӀекъалдаги гьоркьоб батӀалъи лъазе бугеб. Аллагьас гъосие ракӀги кьун батула бацӀцӀадаблъун, жинда тӀад Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел илгьамалги фуюдаталги киналго загьирлъулел, Нилъеда гъов ватула кинабниги лъикӀабщинаб жоялде тӀувитӀаравлъун, къварагӀел гьечӀебщинаб жоялдаса рикӀкӀад гьавуравлъунги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабазда релълъун ва гьединанго имамзабазда релълъун ва гьединанго цогидазда релълъун. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс ХӀикамалда хъвалелдасан ккола, танаввагӀат ажнасул агӀмал, гӀадамаз гьарулел гӀамалазул жинсал рикӀкӀенлъанила, литанаввугӀи варидатил ахӀвал, инсанасда тӀаде рачӀулел магӀнавиял хӀалал, алалъаял гьезул халабун. Цо чиясда тӀаде лъикӀаб хӀал бачӀанани гӀарац бугев, Аллагьасул рахъалдасан дов варид хӀалги бугунани, сахаватлъиялда хурхараб дов лъугьулила, Абу Бакар асхӀаб гӀадин, радияллагьу гӀангьу гӀадин, лъикӀаб рахъалде жинца буцӀцӀи хвезабулелъ. Цо чиясда тӀаде лъикӀаб хӀал бачӀанани, дов лъугьулила гурхӀулевлъун. Нилъеда жакъа бихьула, кинаб жакъа гурхӀел нилъер цоцазда гьоркьоб буги. Неца гӀемер абулан, къватӀив курс лечениеги гьабун вачӀидал, дида общий бичӀчӀараб жо бугин цо жо. Бисмиллагь нилъехъе ккун букӀи, Ар-РахӀмани Ар-РахӀим дозухъе ккун букӀи. Бисмиллагь, Аллагьасул цӀарудалъун байбихьула абун нилъехъ, Ар-РахӀмани Ар-РахӀим, дуниялалъул рукъулъ лъикӀаздаги квешаздаги жив гурхӀулев, ахираталъул рукъулъ лъикӀазда гурони гурхӀуларев абулев дов Ар-РахӀман абураб дозухъе ккун букӀи. Дозул тамахлъиги, дозул кӀалъайги бусурбаби абун нилъелъ жиб букӀине рекъараб. Нилъер бугеб унти бицулевги доз нилъедехун хитӀаб гьабун абулеб: «Извините, пожалуйста, у вас такой-такой болезнь», – абун. Нилъ рекъарал гьечӀищ гъодин кӀалъазе? Нилъ бусурбабазул наслаби. Аллагьас жодее Къуръан нахъе цӀунарал, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис нахъе цӀунарал, имамзаби кьун, Аллагьас имамзаби кьурал, гьединанго жиб-жиб къарнуялъ вализаби, шайихзаби кьурал, жиб-жиб къарнуялъ мужаддид Аллагьас аварагасул умматалъе гьарурал, гьеб уммат цӀакъго-цӀакъ рекъараб букӀинари жал гурхӀулеллъун рукӀине. Цинги Аллагьасги аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги хӀадисаздаги Къуръаналъул аятаздаги гӀемер гурхӀалиде тӀуритӀулел нусусал, нассал нилъееги рехсун рукӀун ругел хӀалалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ инсанасул ракӀ, инсанасул черхалда жаниб бугеб, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб гьеб бугила, матӀуялъул мисалалда бугеб жо, Аллагьасул рахъалдасан ругел гӀулумал инсанасда рещтӀулел, инсанасул загьирлъиялъе бихьизабур. Телефоналда жаниб сим-карта букӀулеб киниги, бихьизе гьитӀина маххул кесек, амма жинда жаниб гӀемер информация жаниб бачӀулеб жинцаги къватӀибе кьул. Инсанасул ракӀ гьеб ккула, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицухъе, инсанасул къаркъалалда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, жиб квешлъанани инсанги квешлъулев. Нилъеца гъоб ракӀ лъикӀ абунани Аллагь рехсун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀун, фикру абун, аль-фикрату сираджул къалб абухъе, фикру бугила рекӀел чирахъ абун, хӀалалаб кванан, Аллагьасда цере радакье рахъун гӀудун хӀелун, рес гьечӀо инсанасул ракӀ малаикзабазул хъатикь букӀичӀого, инсанасул рекӀелъе бачӀулеб информацияги малаикзабазул рахъалдасан бугеб букӀичӀого. Ле, фуланав ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, фуланаб мажлис буго, мун доб мажлисалде щвевуларев. Ле, фуланав ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, фуланав цӀаларав чи вуго нилъер русулъ, мун гьесухъе дуда лъалареб лъазабизе щвевуларев. Ле, фуланав МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, мадрасалде гьал лъимал ще ритӀуларел. Ле, фуланав МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, къиямасеб къуя хъизан-лъималаз бух кквезе буго Къуръаналда рехсухъе, дуца жакъаго дур бух эркен щай гьабулареб гьал Аллагьасул нухалде тӀуритӀун. Ле, фуланав, ле, фуланав, ле, фуланав. Амма доб информация бачӀулеб ракӀ щетӀабазул хъатикь бугунани, гьединанго напсалъул асирлъуда гъоркь бугунани, долъ абулаха дуда цо анашаялъул махӀ чӀвалеб гьечӀищила южный рахъалдасан, фуланав магал дуба компания данделъун бугин абун абиларищха? Яги фуланасул рукъубила чӀагӀалъун рагӀулила, эб рагӀулила цӀакъ гучаб жо дуве щейила улар. Дува гьекъезеги гьекъун вачӀула ав хучбар цинги лъабабго цӀар тӀамизе рукъ цӀурал лъималги чӀужуялда. Гьеб гурищ букӀулеб? Гьелъ инсан Аллагьас гьавун вуго, Аллагьасе мутӀигӀлъанани Аллагьасул лагълъунги, Аллагьасе мутӀигӀлъичӀунани дуниялалъул рукъуб бугебщинаб шагьваталъул лагълъунги. Нилъее нилъ рижарав Халикъасул лагъзаллъун рукӀи лъикӀ гьечӀищ? Аллагь нилъеца рази гьавунагӀан нилъее жинца дуниялалъулги, дуниялалъул рукъуги, ахираталъул рукъуги нилъее гӀурхъе гьечӀел нигӀматал нилъее кьулел, гьеб лъикӀ гьечӀищ нилъее? Гьеб бугелъида нилъее? Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Напсалъул щибха букӀулеб? Напсалъ щиб гьабизе тӀамулеб? ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалеб ккола. Тахмис абун ккола ГӀабдулкъадир Сафадиясул байтазда тӀад хъварал байтал. Ункъо байт жиндир щуабилеб гъоб гьабун. Лъабго байт жиндир, кӀиго гъобги щуго гӀезабун. خليلها, гьеб напсалъул гьудул الفسق, фискъу бугила. Гьеб напсалъул гьудул фискъу, والفجور, квешлъалабиги, وحوز غنى, бечелъи бакӀариги, кисан бугониги ургъел гьечӀо. حبيبها, гьеб напсалъе бокьулеб жо, الأكل, кванай буго, والخمور, гӀаракъи якъе буго, وخلط منى, гьединанго цинги весабазулъ мукъсанлъи гьабиги буго. Нилъеда бихьула жакъасеб къуя граммал камураб щиб, килаби камураб щиб, цинги ха, аслияб абун, настоящий абун бичулеб фальшивка щиб, базаралда жаниб бугебщина афера, базаралде жанив вахъарасда гурун гьеб лъаларо. مرتعها, ай, гьеб напс хьвадулеб бакӀ, عجز نساء, руччабазул рухху къутӀи бугила, كيف بنى, кинахун вачӀаниги ургъел гьечӀого гъосие, хӀарамаб куцалъищ, хӀалалаб куцалъищ, зинаялдалъунищ миллат гьечӀо. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда бихьулеб гӀемерисебги. Напсалъ, общество куду бусараб заманаялъ нилъеда лъазе ккола гьев инсанасда витӀун хьвадун бажаруларелъ. Гьелъ абураб ккола Инхоса ГӀали-хӀажияс рахӀимагьуллагьас, лахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи лагъзал узденлъаниги узденлъун вахъуларо. Гьелъ абураб ккола цинги цуцӀул-кӀицӀул щекӀ туркӀун щулеб дуе лаззаталъ гарбуда бараб гудур бахъизе хӀал кӀвеладайин абун. Чан вугел гудрал чияс жинда гурарал гӀакълу гьечӀеб махалъ, хадуб гӀакълу бачӀидал жив килщал хӀанчӀулев вугев. Гьелъ гӀулухъаби эбел-инсухъ гӀенеккизе ккола. Эбел-инсуца малъараб гьабизе ккола. Гъозда данд базе ккола. Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазда аскӀоре хьвадулеллъун рукӀине ккола. Хъулухъ щунин, гӀарац щунин абун жал гьаклъизе бегьуларо. Хъулухъалъги гӀарцуцаги иш нухда бачулеб букӀараанани, Къуръаналда чангоха аятаз бицулеб буго ФиргӀавнил къиса. Гьединго Гьаманил, Намрузил къисаби нилъее гьеб гӀеларищ гӀибраталъе, халабиялъе, хӀакъикъиял бусурбаби абун нилъ ругунани, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго нилъеда лъазе ккола, нилъеца ислам жиб сверизабизе бегьулареблъиги цохӀо загьирияб сураталде. Загьирияб сураталъ щиб нилъее кьела? Нуца халабе дин биччаралдаса, мадрасаби цӀикӀкӀана лъикӀ буго, масжидал цӀикӀкӀана лъикӀ буго, лъикӀа-лъикӀаб условияби руго лъикӀ буго, гьелдаго цадахъ нилъ квешлъиялдаса рахъулел ругищ? Нилъер обществоялда разводал дагьлъулел ругищ? Молодёжалда жаниб анашистазул процентал цӀикӀкӀулелищ руго, дагьлъулелищ руго? ГӀадамазда гьоркьоб рукьа-хинлъи цӀикӀкӀулебищ буго, дагьлъулебищ буго? «Иннамал муъминуна ихва», хӀакълъунго муъминзаби вацал ругин абун, гьеб иман нилъер цӀикӀкӀулебищ буго, дагьлъулебищ буго? Нилъеца гъолъул хал гьабизе ккеларищ? БитӀараб буго больницаби ралелу, киве щваниги аптека, киве щваниги больница, киве щваниги поликлиника, ягъари гъобщинаб аптекаги, гъобщинаб поликлиникаги бугеб махалъ, унтаразул къадар дагьлъизе ккеларищ? Яги гъоб букӀине кколаха торговля инсанасда тӀад гьабулеб бугеб. Цебе нилъеда лъала коммунистазул заманаялъ районалда цо больницаги букӀулеб анлъи, росул цо-цо кӀи-кӀи рукъалъул санчасть абун жуги букӀулеб анлъи, амма унтарал дагьал гурони рукӀичӀеблъи. Жакъа нилъеда оптом рихьула унтарал. Щиб кьелеб нилъее гъолщинал аптекабазги, щиб кьелеб нилъее гъолщинал больницабазги, щиб кьелеб нилъее гъолщинал поликлиникабазги, къуйдаса къуйда унтула цӀикӀкӀуй ругун. Гьебго жо нилъеца духовный рахъалъулги хал гьабизе ккеларищ? Нилъецаги масжидал цӀикӀкӀана, мадрасаби цӀикӀкӀана, амма духовный унтаби халкъалда гьоркьоб гурони дагьлъулечӀо. Нуца хал гьабе, Горбачев вугеб замания жундуз ккурав цо чи вукӀун ватани, жакъа цуялда хадуб кӀиго нольгилъун, лъабго нольгилъун азар-азариде рахун гьечӀищ? Къураби цӀалуле, гьаниб цо къукъа къураби цӀалуле, дуба цо къукъа къураби цӀалуле, цебе салафу-салихӀунал заманиялъ масжидалда хӀалакъаби рукӀарал гӀелмиял, дол хӀалакъабиги лъугӀун гьанже къураби цӀалуле чи руго гӀемерисел жундуз ккарал гӀадамазда тӀаде. Сунца гъоб? Гъоб ккола диналъул нилъеца загьир гурого луб ракӀ бусунгутӀи. Нилъеда абулеб буго цо дару хъварав тухтерас, ле, гьеб даруялъул къвачӀа гуро куне кколеб, жаниса живго дару гьекъезе кколайилан. Нилъецаги абулеб буго, гьаб дару кьугӀаб буго, къвачӀа берцинаб буго алъул. Гъоб къвачӀа кколел нилъги ру, нилъедаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха дару гьекъезе ккеларищ? Яги нилъ дол алкачазул мисалалда ругунани, ниж гӀисинаб маха дол ритӀулаан реабилитический центразде гӀаракъи тезе абун, амма дов гӀаракъи тезе букӀичӀез кьулещина таблеткаби унитазалдаса гӀудурали рукӀарал. Нилъецаги дов нилъехъе рещтӀарал Къуръаналъул аяталги хӀадисалги дура тӀухьдуза жаниги полкалалъун тун ругони, хӀурги тӀаде ккун хӀалтӀизаричӀого, нилъее щиб долъ кьеле, кьезе жо бугищ? ГьечӀеблъидалха. Цинги рукӀулаха проблемаби, цо проблемабаса цоги проблемабазде, цо проблемабаса цоги проблемабазде. Нилъеда лъазе ккола цоги диниял ишазул цохӀо гьаракь гӀеялъги гӀей гьабуларелъ. Мисалалъе босани, бецав чи гӀенеккидал гьанибехун кьужназулги рукъалъул зузуди рагӀизе бегьула досда. Гьаб рахъалда наязулги зузуди рагӀизе бегьула досда, амма зузудиялъ щиб кьелеб, зузуди гуреллъидал къварагӀун бугев гьуцӀу къварагӀун буго. Гьабил гьаракь гуреллъидал къварагӀун бугев нилъер ханжу къварагӀун буго. Ханжу ккола нилъ Аллагьасде гӀагарлъанагӀан инсан квешлъиялдаса вахъулев вукӀи. КъварагӀел гьечӀелщинал жал обществоялда жанир дагьлъи, кинабниги негативный рахъалъул процентал къуйдаса къуйде дагьлъулел рукӀи, битӀараб лечение гьабураб махалъ унтарав чи сахлъизе ккеларищ? БитӀараб лечение гьабураб махалъ цоги-цоги чиясул хӀал лъикӀлъизе ккеларищ? БитӀараб лечение гьабураб махалъ чиясул рекӀел состояние, давлениялъул кьаби ва гьединанго цоги-цоги инсанасулъ ругел унтаби тӀагӀизе ккеларищ? Гъов тӀагӀулев гьечӀунани, нилъер лечение щиб кьелеб? Кьезе жо гьечӀеблъидал. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо, нилъ цохӀо загьиралда къокълъунгутӀи. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс: Ал-аъмалу суварун къаиматун, гӀамалал ругила загьиралда жал чӀарал жал. ГӀаламул исламалда гӀарабазул, гӀажамазул миллион чи исана хӀежалде вачӀана хъусун, исанагӀан гӀемерав чи унди вукӀичӀев. Гьав вукӀун щиб кьел? Довго лъабго чиги машгиталде вачӀулев. ГӀарабиязул, гӀажамазулги киназулго цуго чи. ЛъагӀалида жаниб цо нуха дуба киналго Аллагьу акбарлигам дуве вакӀария щиб кьелеб? Ани вачӀараб маха довго дов лъугьул вугони досу, Муса хурив, хурив Мусайилан. Дова КагӀбаялда вухьун те дов ХӀажарул Асвадалда хӀежалде ун Яман яхшилъуларин абун. Дура чӀун рукӀула цо-цоял кӀикъу-кӀикъу как тӀубазабулебин абун. Неца абула, дуба бараб 40 какидасаги гьаниб бараб цо как лъикӀаб бугин рехун тараб машгиталда. Рехун тараб машгиталда. Ще, киназго жуги кьечӀого рехун тараб эбелалъе кьураб печение лъикӀаб букӀинарищ, киналгоги рекъун эбелалъе мух-мух кьеялдасаги? Миллат гьабуларе эбелалъул, гьеб лъикӀаб букӀинарищ? Гьеб цо кӀиабилебги, жагьлуялде буссун умматги, факър-мискинлъиялде буссун умматги, хъала бахъизе гӀадин нилъ дуревли маха аварагги вукӀинари, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, равзаялдасан нилъедахун хитӀаб гьабулев: «Я Расулаллагь, гьина махӀда нилъ рихьарма, дир умматалъул чи дура ракъуца хулу, дозе кумекги абун рукъуща вукӀичӀев, гьаниве щвезегӀан вачӀиз ккелароан гурин», абиларищ досдаги? Абиларищ досдаги? Неца халабе, гӀуруцавулел лъималги ру цо эбелалъул. Эбелалда аскӀов кьуда чӀун вуго авха эбелалъе ракӀ-макӀ абулев. Гурищха? Я умма, я дир эбел, эбелалъ абулев вуго ле, цӀукету дида аскӀов ахӀдел вукӀичӀо, кӀазги хъан, гӀурулъе кӀанцӀугъал хвасарайзаму бихьинчи ватани абизе гьечӀищ? О, абизе вугелъидал. Гьелъамун ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс жиндиеле КагӀбаялда тӀад хирияб хан кквеялдасаги вакъарав бусурбанчиясул чехь гӀурцӀизе бакӀина. Гьеб ккола битӀараб динияб бичӀчӀи. Жакъа нилъер динияб бичӀчӀи бу жужучиясул по кайфу. Наркоманас тамунан, я вац, гьеб жуги бухӀун, теркӀун-меркӀун нецаб цо щиб. Дос абула, ГӀали ХӀажавила, дуда кайф лъаларин абула досха. Жаниш дудах. Дуда кайф лъаларин абула досха. Досе тӀукӀа жуялъул кайф щунечӀелъидал, зикруялъул щунечӀо, фикруялъул щунечӀо, салаталъул щунечӀо, доб гурони дов факъирасул щунечӀо, дов вуго хӀакъикъаталда гурхӀизе ккарав чи. Диниял мафагьимал битӀун ричӀчӀизе ккола, дин битӀун бичӀчӀизе ккола. Жакъа нилъее букьухъе динги бичӀчӀун, нилъее букьухъе доскаялда математический уравнениеги гьабун, дувехунги вуссун нилъер цо-цо математикаялъ учителасда абулев, аб уравнение битӀун щай хадуб бачӀуларел. Дос абулеб бу, дур авалго элъул мекъаб буго, дир вац, ахир дургъо кин бачӀил. Авалго дур мекъи бугеб мах. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамалда жаниб: «Ман ашракъат бидаяту, ашракъат нигьаяту», абун. Авал гвангъарасул ахирги гвангъараб букӀул. Авал гвангъизе ккеларищ? Авал битӀун бачӀизе ккеларищ? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеца битӀун бачӀизабизе. Гьеле гьадинил хӀалтӀичӀалас нахъ нилъеца гьабулеб гьаб динияб жо. Жакъаги бачӀана рузман къо, вере, МухӀаммад Анвар вагӀза. МухӀаммад Анварги вукӀина чӀалгӀугъавги, кагӀан бицаниги гьанкӀуларел жамагӀат. Нужер батӀалъи гьечӀо, нижер КӀикӀунделил батӀалъи гьечӀо, цогидал Хасавюрталда батӀалъи гьечӀо, рузман къоялъ дун вахъулаго, Делимскиялде ахӀи-хӀур букӀула минбаралда кагӀан имамзаби ахӀданиги, тӀасияб къоялде щван довго хурив, довго мусаги вукӀула, довго рядги букӀула, я кьаралъулареб, я хӀалакълъулареб. Я кьаралъул, я хӀалакълъулар. Амма машгиталде вачӀанщинав чиясе биччараб гӀарац бугин тӀад ругезин абунани, къурикӀун, цинги ха, цо 500 гъурущ абиларо, 5000 гьемахалъни уже гӀемер мерхьун дибир хвезавизе бегьула. Гурищ вугев, 5000 гъурущ абиларо, гьемаха цинги бя гьабун гъоркь рукӀарав дибир нухда лъезаву, аскӀов поездалъ нухги вулъа нужер ани билетги бусун, цебе тарахъалайинав. Цебе тарахъалайинав. Гьеб нилъеда гъурущ цӀикӀкӀун бихьулеб букӀи Аллагьасдасаги аварагасдасаги кагӀан нилъеца Аллагьги авараг вихьулин дагӀба баниги. Доб гӀамалалъ бихьизабулелъул кинабго. Нилъе къварагӀ бу нилъеца балеб дагӀба хӀакъ гьабизе. Нилъ мунафикъзабазул кругалдаса агьлул хӀакъикъат, хӀакъикъаталъул агьлуялъул кругале рахъизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.